Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Acmir. Foila cúrut aijjar hóboror surhí. BGB adde militari ókkole lattát ottisar gorát asé Mongdor Bosora adde Dhakor Dhukor fara ókkolot. Biyaramottú zoldi aram faibolla duar dorhás goijjé jonab injiniyar Tahere. E bosór Bormar faní kélat oinno zaga ókkolottín aró morar gona baijjé Rengunot. Arkan Armire fisóttu tái modot gorár elzam loi dóra foijjé dé thuóróre eri dibolla hórtal goijjé Fattorkillat. Bidecór hóboror surhí. Taliban laráibas ókkole hámla gorí mari félaiyé 20 zon lóti Afgan militari ókkolóre. Hókumotor hélaf 12 zon hórtal goróiya mara giyé Venezuelat. E hóborgín fúnoiya foijjonto foóñsibolla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror húlasa. Mongdor doinor Bossorar Abdul Hákim namor manúic ekzone gelde hoek mac lóti nizoré nize aliyekínor manúic hoi dawa gorí koume zulúm hádde híntu basa loibolla ham gorór buli hoi bout bidhiyo ókkol niyolai maincóre suk bandi. Abdul Hákim hoóde manúic íbaye farar maincóre bálai goríbar zagat ulda zulúm gorédde híanor zoriya híbare dóri hókumotor átot gosái dibolla farar maincé mocora goijjé. Gelde háftat Abdul Hákime sáñti ókkol loi farat góli maincóre zulúm gorédde ottót maincé híbare dóribolla kucíc goijjér ar olfatári guli solai dagil goi. Híyar baade lóti hókumotor fulis adde militari ókkole fara fara góli ottisar goríbar mouka faiyé. Ze moukattú faida hásil goríbolla bout behosúr maincóre maradára gorí ar hodúnoré bon gorí raikké. Gair koumottú nizor koumor hók loibolla ekin ekálasor sáte laimmé buli hoi nize nize bout bidhiyo ókkol niyolai baade yar age hosúri goijjíl de híin buzáibolla kucíc goijjíl. Lekin ehón híbaye hókumotor zimmadar ekzon loi hotá hoódde héndilla bois kilif uggúa niyoli baade híbaye koumor bálailla laimmé de noó, bolke burai gorédde buli bout Rohingya ókkole híbar hotár uore antas lagai hoór. Abdul Hákim hoóde manúic híbar hórkotor zoriya ehón Cílhali, Dunsefara, Bossora, Kuácong adde Andangot hókumotor fulis, militari adde BGB ókkol góli ottisar gorónor zoriya manúic farat tái nofarér buli farattú Arvicenot hoiyé. Rengunot tákede Rohingyar báfoya adde siyasotdar jonab injiniyar Taher sáfore gelde hailla dinor 12 baze kiañlor dháke operecon goríbolla hospitalot golaiyé de hían kamiyabir sáte operecon óiye buli injiniyar Abu Taher sáfe hoiyé. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Alhamdulillah, operecon sakses óiye, 12 baze golaiyé, 1 baze dase 45 minitor mazé niyalai diyé. Operecon dase sakses óiye, alhamdulillah. Ar zoldi aram ói zagói fare fán beggúnor hañsé duar dorhás goijjé. Bormat Buddhist dórmor faní kélar kúci goródde thaimot gelde bosórottún aró e bosóror mootor gona adde hosúrir kesor mamela bari giyégoi buli hókumotottú ofíciyali niyolaiyé de riport mozin zana giyé. Hókumotor riport mutabeke fura faní kélar thaimot kula hale 285 zon manúic mara giyé ar 1200 lóti hosúri goijjé de kes óiye buli hoiyé. Zeçé cúdu Rengunot 44 zon mara zai, 223 cán hosúrir kes ói aró bicí manúic zohóm faiyé buli riport mozin zana giyé. Bormar hókumote mani nolodé Mogor átiyaror dhái Arkan Armire fisóttu táki sáñtate modot gorár elzam loi gelde 10 taríkot dóra foijjé dé Fattorkillar Thuor Nanda Taráre eri dibolla gelde hailla Fattorkillar Mog ókkole horotal goijjé. Thuor híbare bekanuni tonzim loi taallukat goré dé kanun 17(1) dára moddima goijjé buli Fattorkillar fulisor torfóttu hoiyé. Bidecór hóbor. Gelde hailla cúkkurbare Uttor Afganistánor militerir adda ekkánot Talibanor laráibas ókkole militerir háñsfidi hámla goijjé dé híbat dozenor uore militeri mari félai aró bout militeri ókkol zohóm faiyé buli militerir torfóttu hoiyé. 20 zon lóti militeri mara zai 50 zonor uore zohóm faiyé buli militeri nam nohoibar corot loi Reuters news ejensit hoiyé. Talibanor hámla goróiya ókkol 10 zon lóti accíl dé híntu háñt zon mara giyé buliyó militerir torfóttu hotá hoibar ezazot asé dé híbaye hoiyé. Venezuelar president Nicolas Madurore presidentottú lamai félaibar dabi loi decóitta ókkole gelde dui din lóti rastat lami horotal goródde híbat homot 12 zon horotal goróiya mara zai aró bicí manúic zohóm faiyé buli Al Jazeera hóborot leikké. Decór muhálef partiye fosímot decór hotá loi rastat manúic lamai di dec borbad goríbolla kucíc goródde buli Venezuelar vais presidente hoiyé. Ar Vision sóiya ókkol bekkúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.